Buenas yan håfa adai, guåhu ta'lo si Pete Santos. Hu fa'titinas ta'lo otro na video para YouTube, ya i asunto på'go para este na video, palåbran Chamoru siha, dos na palåbra siha ni bai diskuti på'go. I fine'nina, i palåbran laña', pues i mina'dos, fino' håya. Meggaiña gi Manchamoru ma tungo' håfa kumeke'ilek-ña i palåbra laña'. Hunggan magåhet chatfino' enao na palåbra. Lao para hita ni Manchamoru, ta tungo' håfa ayu lelek-ta anggen ta sångan laña'. Lao anggen guaha fumaisen hao håfa kumeke'ilek-ña ayu gi fino' English. Anggen ma faisen hao para un pula' guatu gi fino' English, kalan magåhet ti siña un guess dansi i håfa kumeke'ilek-ña ayu na palåbra i laña'. Pues, anggen ta komprende nai, para ta na'komprende i ayu siha ni ti Manchamoru håfa kumeke'ilek-ña ayu na palåbra. Hunggan, hu sångan esta na chatfino' enao na palåbra. Båba na palåbra. Pues, tåya' nu pinilå'-ña guatu gi fino' English. Lao anggen ta dekka' tåtte estoriå-ña ayu na palåbra nai, pues siña buente ta komprende mås håfa kumeke'ilek-ña ayu na palåbra. Gi magåhet fino' Latin ayu i laña'. Fino' Latin lao ma chule' guatu gi fino' Chamoru, i Manchamoru nai, ma chule' ayu na palåbra ya ma tulaika didide' para iyo-ta ayu nai. Pues, håfa na hu sångan na Latin ayu na palåbra? Sa' anai på'go manmåtto i manmisionåriu guatu giya Guam, ya ma li'e' i taotao na ma chocho'gue i ti mankumbieni nai para i mankristiånu, para i mankatoliku, para i mankiliyånu. Nu mansinangåni siha i taotao, anai mansinedda' ni mamåle' siha nai, yan i manmisionåriu. Mansinangåni ni misionåriu na måla' hao. Para siha nai, kumeke'ilek-ña ayu i måla' isao. Ta li'e' ayu i mao, i palåbra måla' gi fino' English. Ayu taiguihi malnourish, malfunction, para hita malafunction. Lao ta li'e' ayu håfa kumeke'ilek-ña ayu i mao nai. Kumeke'ilek-ña ayu båba, isao. Malintent, malnourish. Ayu siha na klåsen palåbra nai, ni manå'yi mao gi sanme'na. Pues, i Chamoru nai, anai ma hungok ayu, ilek-ña i Españot siha, ti debi na fa un abale' åntes di un asagua na dos. Pues, anggen sigi un cho'gue enao, pues måla' hao. Pues, i Chamoru nai, anai ma chule' ayu na palåbra, ya manesangan entre siha nai, måla' hao, måla' hao, måla' enao bidadå-mu, måla' enao. Pues, i Chamoru nai, anai ma sangåni na måla' gue' nai, ha bira gue' ya ilek-ña måla' yu', malaña' hao. Pues desde ayu nai, na'enchile ayu i palåbra ayu i malaña'. Un sångan na måla' yu' or mala' yu', malaña' hao. Pues ginen ayu nai lokkue' i malamåña, malaña'. Lao i Chamoru, ya-ta ta na'kadada' i palåbras. Pues, in na'kadada' didide' nai i malaña', ya in sasangan na laña'. Laña' hao. Pues ginen eyu nai i laña' kulan eyu i isao. Isao hao. Anggen un sångan na guaha un taotao tiningo'-mu mampos malaña', pues hunggan nai, umayya' yan eyi na palåbra, malaña' i taotao sa' isao. Pues, i mina'dos na palåbra på'go para bai diskuti, put eyi fino' håya. På'go na tiempo nai, anggen un pula' eyi fino' håya, siempre ilek-mu, language of the South. Lao nisisita ta gef hasso eyu sa' ai, kalan ti dinanche, no? Para guåhu nai, annai hu hasso eyu. Sa' anggen para un ålok na language of the South, fino' håya, pues hunggan magåhet eyi siha i mangginalåhan, gimalesso, gumåtak. Eyi siha na taotaogues gi påpa' nai gi sanhaya na bånda gi isla, manfifino' håya. Lao håfa i taotao Yigo yan Mangilao yan Dededo siha? Ti manfifino' håya? Hunggan, manfifino' håya ha'. Kumeke'ilek-ña eyi fino' håya para Guam nai, yan i Marianas, Chamoru. Fino' Chamoru. Sa' åntes na tiempo nai, i manantigu na Chamoru, tåya' iyon-ñiha nu compass. Pues, håfa taimanu na para u ma ålok na fino' håya South para i Chamoru, language of the South para i Chamoru, ni i Chamoru ti ma tungo' na notte i lågu, håya i South, lucha i West, kåtta i East, ti ma tungo' nai eyu siha. Lao, anggen un dekka' tåtte yan un estudia eyi siha na påppet ni manginen antigu na tiempo. Para taotao Saipan, anggen un faisen gue', mångge håya, ha apunta huyong gi tasi. Lao, para ayu siha nai, håya, humåhanao guatu, ha pupunta guatu, ha tatancho guatu i East, or hunggan i East, or i West, unu gi dos, lao åhe' ti gi South. Pues anggen un faisen taotao Tamuning, otro ta'lo ha tanchåyi hao. Anggen un faisen i taotao Malesso, otro ta'lo ha tanchåyi hao. Pues para hita nai ni Manchamoru, kumeke'ilek-ña eyi gi magåhet, i kumeke'ilek-ña håya, hålom gi tano'. Lågu huyong gi tasi. Okay? Pues, hasso ayu nai, eyu na fino' lågu i Españot. Fino' Españot. Fino' håya. Fino' i tano'. Fino' Chamoru. Fino' lågu, i fino' eyi siha taotao ni manmåfatto ginen sanhiyong. Eyigue' i dinanche kumeke'ilek-ña eyi fino' håya, åhe' ti language of the South. Pues, parehu ha' ta'lo nai, eyi siha anggen un faisen, håfa kumeke'ilek-ña eyi chalan på'go, anai ma sångan chalan now, now road, lachi nai eyi ti ma dedekka' tåtte håfa kumeke'ilek-ña gi magåhet eyi chalan på'go. På'go nai gi fino' Chamoru sa' bunitu, o sino bonita. Gef på'go, yan chatpå'go. Hasso eyu na dos. Pues chalan på'go nai, eyi gåtbo yan bunitu na chalan. Eyigue' kumeke'ilek-ña. Åhe' ti kumeke'ilek-ña now road. Ha na'chåleko', guaha na biåhi na ha na'chåleko' an hu hungok masåsangan eyu. Håfa eyi, nu ti gi fino' English, doesn't make sense, eyi chalan or eyi now road. Sa' magåhet nai, it doesn't make sense.